Onorá sórforost ókkol, zimmadar ókkol, ziín niki aijja 35 bosór, 30 bosór fán zuñri duñri táikko, asbab tuwai táikko, mulúkottí e decór e matátti e o matá fán zai zaiyoré boro boro lidar ókkol milat táikko, hoóde tarátti hoóde kiccú hásil gorí fariyum. Lékin 35 bosór fán tuáñra honó cis hásil gorí nofaró, honókkán cis nofó. Toi kiyólla bóliyoré, tuáñra asóli hádaf zibá asé íbattí lori giyó goi ótolla bóliyoré. Ótolla bóli aññí ziín niki tonzimor boro boro sórforost ókkol asó, sórforost ala ókkol asó, taráre aññí yián mukáteb gorí hoóidde, larái giya óilde ki hom adot loiyoré, zodi bicí adot nofódde óile, edad bicí gorí nofaródde óile, zeddúr asé íin loiyoré tuñí asbab tuwa de, ziyánor mazé moidan asé, moidanor mazé lami aái zaa foribó. Ziyánor mazé asbab tuwailé, íintti asbab neelé, zomin yíanor mazé tuñí larái goittó laimmó de óile Allah subhanahu wa taala tuáñlla asbab muháiya gorí dibó de. Ótolla bóliyoré sórforost ókkolóre hoóir, tuáñra ziín niki amir ókkol asé, tuáñra ziín zimmadar ókkol asé, híinoré onorá zanai do. Juta juta onoráre ziín niki bus ókkol der, bus íinor mazé ar nuaiccó, 35 bosór fán aigiyó goi, 30 bosór fán aigiyó goi, ar dúkar mazé nuaiccó, lillah, Allar waste, onorá tarátti fusár lo. Zodi tará zodi aijó toiyar asé de óile, wallahil azim, yián aññí Abu Ammaror wada, onorá aáiyoré añárar fúañti taawunor sáñte gólo gái. Añára onoráre taawunor sáñte gólaiyum eçé, añárar fúañti aáiyoré miliyoré larái goró gái. Onorá índala nosoó de óile, onorá hoódde añára háliga larái goríyum de, índala hoódde óile onorá háliga aáiyoré larái goró, é halotor mazé añára taawun goríyum. Yá bade arekkán hotá, onorá zodi yián hoitó soódde óile, hoóde añárattí hoóde ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo de hálotor mazé añárattí Arkanor zominor mazé zaa noforer, añárattí gom nolage ARSAre, ótolla ARSA asé de óile añára Arkanor zominor mazé zaiyóre larái nogoríyum. En hoódde óile onorá, wallahil azim, aññí fura Ruáingga koumoré, 40 lak, 40 lakor uore zedún Ruáingga koum asé, bekkúnoré aññí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyóre hoóidde, onorá sirif 50, 50 manúic Arkanor bordaror mazé aiyóre théng do, añára cót cót ziín niki ARSAr manúic, Al Yakinor manúic así, onorár kurbaniré, onorár eklásoré saiyóre añára nili zaiyum boi, onorá aiyóre larái goró gái. Zodi yián nofaró de óile, Allar waste onorá, Allar waste onorá zobanoré bon rakó. Juta ar dúka diya ibá bon gorí félo. Juta hoó, hotá hoó bon gorí félo. Dúkabazi gorá bon gorí félo. Koumoré juta buz diya bon gorí félo. Ar sórforost ókkolé ítarar notis lo. Toi yá bade zobani dawa gorá, kagozi dawa gorá, iín onorá bekkún bon gorí félo. Ar sórforost ókkolóre aññí mukáteb gorí hoóidde, sokólore kúlo, sokóre kúlo onorá, sok kúliyóre onorá soó hákikotoré ki, fúinna hotá loiyóre onorá giyan nogoijjó, fúinna hotá loiyóre onorá biccác nozaiyó, fúinna hotá loiyóre onorá hókum jari nogoijjó. Yá bade ar yiáno aññí hoitó saidde, onorá zodi razi asó de óile, zedún tonzim asé, Arkanor zominor nam nodóriyoré hoóir, zeto dóilla tonzim larái goríbolla toiyar asó, onorá zodi soódde óile, ARSAye Arkanor zominor mazé Allar de Allar Rosulor hókum mozin ítara larái gorénne, yián zodi onoráttu cók asé de óile, aññí onoráre dawot dir, hár uggúa tonzimottí duwá duwá manúic aiyó, onorá añárar fúañti aiyóre eçé zoñlor mazé thaim guzaró gái, ek háfta tóo gái, 5 din tóo gái, aiyóre onorá soó gái, keéngoríyoré añára larái gorídde, hár tonzimottí duwá duwá manúic aiyóre soó gái, yá baade onorá itminan óiyoré nizor zimmadar ókkolóre, nizor sórforost ókkolóre iín hóbor zanai faribá. Yián añárar torfótti kúla onoráre kúla dawot.